Qinile man. Yintoni ngibona ukuthumela apha eKapa? Bani wayekuzisa apha? Hey, yes. Ungafuna ngithumela lapha. Man, ngawuhamba. Ngawuhamba siphithikeza kakhulu. Nesibili. You are very bold. Okunoveza mna kwabantwana. That can expose me. Baba yandonyenya. Bakonyana. Ngenxa yakho. Because of Okay. Ndithi nayizolo mntama bebengathandazi babiza wena. Ndaqonda uba ndiyacaphuka. Ndineento ezifuna ukuba calling your name. Muhlali bubungekho ngeyikhona ibhokisi. Uwe lo uvela kwezi TV. Abantwana beze abagcwala lapha nalamadoda. Qona ufuna usebenza ngomntana wakhe. Hayi umntana wakhe ngesentweni ngoku yona into ndiqonda uba iyamngcungcuthekisa. Ufuna unditya. Ufuna undibulala lo mntana. Intana uthi Thixo ndikuphosa ndingunina. Unina. Hayi baphi? Babo dadewabo. Apha uhamba nobani? Ya ke ngulo sekhalisa kolunesibindi yoqhuku. Waphi? Lo udadewabo usekhalisa emtshatweni ndimchitha naye. Ebehlatywa nawo. Uhamba nobani? Ngoba kaloku mna ndizawunyuselwa. Ndizawufumana iposta mntana. Phi? Emkhathini awuzazi bazikhona. Emkhathini. Abuyekho. Uzawufumana upastor nakwenze njani? Ndibulele bona. Mawenze njani? Xa nje aba bam. Mawubulele bona. Ewe ngoba ndibafuni kaloku bayabona abantwana. Abantwana bam bethuna. Uthi? Mama wethu osalayo Uphuma mama. ukhona uselowo. Wanala. Uthi? Akasifuni nyani. Akanifuni nyani. She really doesn't want Uthi? us. Yabona lo mdala. Hayi kaloku the Nguwe abathi baqhitha into zakho. Ngiba nomdala. Uthi? awumele utshate nepolisa lomncinci. Ngotshata nepolice. Ngithatha Ublo mncinci. Yho hayi. Ipolice ngibani? Uthi? I-boyfriend yami bendithandana nayo tata qha Ipolice. Nohlukene. saye sohlukana tata nje ngendlela engekho right ebendenzele Ufuna ngikubuyisele kulo police. tata ngiyafuna. Prophet of God. Can I prophesy? Prophesy. The puzzles are coming into places. I receive Shout fire. fire. It's done. Uzochata. Iphuma inhlansi. Uphuma ntoni? Inhlansi. Ulithatheleni le police. Kutaka inhlansi muhlali. Utaka ntoni? Inhlansi mntana. Ucabanga ukuthi ngiyadlala kanti. Hoyi benisithi uyadlala mfana. All right. Uhandikolele. Shut up and get out. Vala umlomo uthule. Can I prophesy? Prophesy. Mabudede ubumnyama makuvela ukukhanya. I receive. Indlela zakho mazivuleke. I receive. Mavuleke ekhaya. I receive. Mavuleke emsebenzini. I receive. Mavuleke kubantwana. I receive. Shout hallelujah. Hallelujah. You shall live and not die. I receive. You shall live and not die. I receive. You shall declare the goodness of the Lord. I receive. The lands of the living. I receive.